အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ UK Master ရဲ့ Facebook နဲ့ YouTube Channel ကနေကြိုဆိုပါတယ်ဒါကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ပတ်ကအင်္ဂလန် Premier League ပွဲစဉ်တွေစပြီအင်္ဂလန် Premier League ပွဲစဉ်တွေစပြီဆိုတာနဲ့ဒါပွဲစဉ် feature တွေနဲ့အတူဒါစိတ်ဝင်စားစရာပွဲစဉ်တွေကိုကြည့်ရတော့မယ်ကျွန်တော်တို့တောက်ကြနေမှာ Crystal Palace နဲ့ Arsenal ရဲ့ပွဲအပါအဝင်ဒါကျွန်တော်တို့စနေနေ့မှာ Fulham နဲ့ Liverpool ပွဲ Tottenham က Southampton နဲ့ကြံရမယ်ပြီးရင်Everton နဲ့ Chelsea ပွဲအပါအဝင် Leicester City ပွဲရှိတယ်။ Sunday မှာတော့ Manchester United နဲ့ Brighton Manchester City ကအဝေးကွက်မှာ West Ham တို့နဲ့ကန်ရမယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော် England Premier League ပွဲစဉ်တွေကတကယ်ကိုစိတ်လှုပ်ရှားစရာကောင်းသလိုတကယ်ကိုပွဲကြီးပွဲကောင်းတွေကြီးကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်။ဆိုတော့ဘောလုံးပိတ်သက်တွေအတွက်ဒါပွဲစဉ်တွေစတာနဲ့အညီဒါတောက်ကြနေဆိုရင် Arsenal ကဒါကျွန်တော် UK မှာဆိုရင်ည7:00မြန်မာစံတော်ချိန်နနက်7:00ခွဲမှာကန်မယ်။ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးပွဲစဉ်တွေမကန်ခင်မှာဒီ Premier League ပွဲစဉ်တွေမှာဘယ်ကစားမတွေ injury ဖြစ်နေကြလဲ။ဘယ်ကစားမတွေကဖြစ်ဘသူတွေပါပြီးတော့ဘသူတွေကပွဲပယ်ပြစ်ဒဏ်ခံရလဲဘာလို့ဆိုတော့ပွဲပယ်ပြစ်ဒဏ်ဆိုတာကပြီးခဲ့တဲ့ရာသီမှာဥမာပြောရင်မနေ့က Everton အသင်းကတိုက်စစ်မှု Richarlison ဆိုရင်ဒါပွဲတွင်းမှာ Mishumiban ကင်ဝဲပြီးကင်ပြီးတော့အောင်ပွဲခံခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါ Tottenham Hotspur ရဲ့ရာသီဖွင့်ပွဲဖြစ်တဲ့ Southampton ရဲ့ပွဲကိုပယ်ခံရတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးပွဲပယ်ပြစ်ဒဏ်တွေလည်းရှိတယ်အဲ့တွက်ကြောင့်ရာသီတစ်မှာပွဲပယ်ခံထားရတာတွေ injury ဖြစ်တဲ့ကစားသမားတွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မတ်တစ်ဆက်ပေးဖို့ရှိပါတယ်ဆိုတော့နံပါတ်1နေနဲ့အာစနယ်အသင်းပေါ်အာစနယ်အသင်းမှာတော့လက်ပလော့ပါနောက်ခံလူခီရင်တန်ဒီတန်ရနေတယ်ပြီးတော့မှဒီထိုမီယာဆူဒန်ရနေတယ်ဒါကတော့ first strike ကစားမပေါ့လေကျွန်တော်တို့အဓိကပြောချင်တာတော့ပထမအသင်းရဲ့ first strike ကစားမတွေကိုပြောတာဒီနေရာမှာတန်ဒီတန်ရပြီးတော့ထိုမီယာဆူဒန်ရတယ်အာစနယ်ကတော့ဒဏ်ရာပြဿနာပဲရှိပြီးတော့ပွဲပယ်ပြစ်ဒဏ်မရှိဘူးတခါအက်စတိုမီလာကိုကြည့်ရင်တော့အက်စတိုမီလာရဲ့ဘိုးနောက်ခံလူတဲကကွန်ဆာဒန်ရနေတယ်ဆိုတော့ဒီပြားတော့ဒီဂိုကာလို့စ်နဲ့ဒီไทโรเมสကိုတုံးထားတယ် main ဆိုရင်သူ့ရဲ့အသင်းကောင်းဆောင်ကိုရှုံပြီးတော့မှာဒါအသင်းကောင်းဆောင်လက်ပတ်ရှုံထားပြီးတော့ဒီဂျွန်မက်ကင်းကိုပေးထားရတယ်ဒါဘုံပေါက်ကတော့ဒါလက်ရှိတန်းတက်လာတဲ့တည်းမှာ Ryan Fredrick ပေါ့ Fredrick ကအခုဒီ West Ham ကနေခေါ်ထားတဲ့ကစားသမားဖြစ်တယ် Fredrick ဒဏ်ရနေတယ်ဒါပဲကျန်တဲ့ကစားသမားအသေးချာတော့မရှိဘူး Bradford မှာတော့ဒါကျွန်တော်တို့ဒီ Pinot ဆိုတဲ့ကစားသမားပါသူ့ရဲ့အဓိကအားထားရတဲ့ကစားသမားရှိတယ်ပြီးတော့မှ Noga လည်းဒဏ်ရနေတယ် Nogaနိုကာတို့ဖီနော့တို့ဆိုတာပြီးခဲ့တဲ့ရာသီတုန်းကတော်တော်ကိုအရေးပါတဲ့ကစားသမားဖြစ်ပြီးတော့ဒါ Brentford အသင်းမှာကစားရမယ် Brentford ကအခုဒီ Leicester City နဲ့ကံရဖို့ရှိတယ် Brighton ပေါ် Manchester United ကကစားရမယ်ဒီရင်ဆိုင်မဲ့ Brighton ကတော့ဒီဘဆူမာတို့ Cucurella တို့လိုအပါအဝင်ကစားသမားတွေထွက်သွားတဲ့အချိန်မှာသူတို့အတွက်တိုက်စစ်ပိုင်းကဒီ Jokov Modar ဆိုတဲ့ကစားသမားလောက်ပဲရှိတယ်ပြီးတော့မှ Koloski ဆိုတဲ့ကစားသမားတယောက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ကစားသမားအရန်ကြီးတော့ဒီ favorite ဖြစ်တဲ့ဒါနာမည်ကြီးတဲ့ကစားသမားတော့မဟုတ်ဘူး Chelsea အသင်းကိုကြည့်ရင်လက်ရှိမှာ Chelsea မှာ Timo Werner လည်း injury ဖြစ်နေတယ် Kepa Arrizabalaga ကထွက်ဖို့များပြီတချိန်တည်းမှာပဲ Chelsea ကအခုဒါ Caesar Escrita ဆိုရင်ဒါ report တွေရ injury ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးသတင်းတွေတက်နေသလို Ross Barkley ပေါ့ဆိုတော့တခြားကစားသမားတွေကတော့တိတ်ပြီးတော့ထူးခြားမရှိဘူးဒါပေမဲ့အခုလောလောဆယ်မှာ Emerson တို့ဒီ Marcos Alonso တို့ Kepa Arrizabalaga တို့ Caesar Escrita တို့ကစားသမားတွေကတော့ဒါအသင်းပြောင်းဖို့ပုံစံမျိုးပေါ့ဒါပေမဲ့ပွဲပယ်ပြစ်ဒဏ်အခြားကစားသမားတွေကတော့ထူးခြားကျွန်တော်တို့မရှိဘဲနဲ့ကစားသမားသစ် Koulibaly တို့ Raheem Sterling တို့လိုကစားသမားတွေပါလာနိုင်တယ်တချိန်တည်းမှာပဲ Crystal Palace ဆိုရင် Arsenal တင်းတဲ့ကံမချက်မှာ Guillaume Jabala ပေါ့ခြေစမ်းပွဲတုန်းကလက်ထံရသွားလို့သူလဲလိုက်ရတယ်နောက်James McArthur ပေါ့အကွင့်လယ်မှာတကယ်အားထားရတဲ့ကစားသမားပါဒီကစားသမားဒဏ်ရာပြီးတော့ပွဲပယ်ပြစ်ဒဏ်မရှိဘူး Crystal Palace က Arsenal အသင်းနဲ့ London Derby ပွဲစဉ်အဖြစ်တောက်ကြနေမှာပွဲစဉ်တည်ခံရဖို့ရှိတယ် Everton မှာတော့အဓိကတိုက်စစ်မှု Dominic Calvert-Lewin ဒဏ်ရာသွားပြီဆိုတော့သူတို့မှာ Andrew Townsend လည်းဒဏ်ရာတော့သူတို့တိုက်စစ်မှု2ယောက်တောင်ဒဏ်ရာရတယ်ဒီတိုက်စစ်ပိုင်းကအားကိုရမယ် Townsend ရောနောက်တယောက်ပဲကျန်တော့တဲ့ Dominic Calvert-Lewin ဒဏ်ရာတော့ Chelsea အတွက်တော်တော်ကိုအားကိုစရာဖြစ်တယ်ပွဲပယ်ပြစ်ဒဏ်တော့မရှိပေမဲ့ဒါ Chelsea အတွက်ဒါ Everton အသင်းဘက်ကတော့ဒါသူတို့ရဲ့အဓိကကစားသမားပေါ့ Fulham ကတော့တန်းတက်အသင်းတည်းမှာဘာမှဘယ်သူမှမရှိလို့ Leeds United ကတော့အခုလောလောဆယ်မှာ Adam Forshaw ပေါ့ပြီးခဲ့တဲ့ရာသီတုန်းကတကယ်ကိုအရေးပါတဲ့အချိန်မှာအားကိုရတဲ့ Forshaw တို့နောက်အသင်းကောင်းဆောင် Liam Cooper ပြီးရင် Junior Firpo ပြီးတော့မှဒီ Stewart Dallas ပေါ့ Stewart Dallas ဆိုရင်ရာသီပိတ်ခတ်နေကြပါပဲတန်ရပြင်းထန်စွာရာသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်တော်တော်ကို injury ဖြစ်နေတယ်ဆိုတော့ဒါ Leeds ကအခုပြဿနာပါလဲဆိုတော့လူကသူရဲ့ကစားမားတွေတော်တော်များများပေါ့ဒဏ်ရနေတဲ့ပြဿနာပေါ့ဒါပေမဲ့ဒီရာသီမှာ list ခေါ်ထားတဲ့ကစားမားတွေအရေးတွက်ရောအင်အားရောတော်တော်လေးကောင်းတယ်ဒါမှမဟုတ်ဒေါက်ဖြစ်တဲ့ကစားမားတွေမှာလူအေးလင်းတို့လိုကစားမားတွေတောင်ပါသေးတယ်လူအေးလင်းဆိုရင်ဒါပြီးခဲ့တဲ့ရာသီကုန်မှာဒီရာသီကုန်ကနေ့မှာထောက်ခံရခဲ့ပြီးတော့မှဒါပွဲပယ်ပြစ်ဒဏ်ပြေထားတဲ့ကစားမားပေါ့ Leicester City မှာတော့ပွဲပယ်ပြစ်ဒဏ်မရှိဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ရဲ့အားထားတဲ့နောက်ခံလူ
the Wolfrey and DD ten yan is a pit there, Ryan Bytro let ten yare, Chowdhury let ten yanni. So, Gazama, Tong Yogaro ten yare, Lester, Dinga, who Brandon Roger, Dinga, Suzu Tujaja, Premier Lima, Longwa, Gazama, Cotare at the Modro, Attire Kuma, Caspar, Shamai Beck, Baba Keba, Totwabi, Liverpool Dingaro, Leshima, Tenya Toto, Yare. I said by my Osley, the Diego Juda, pre-season they got Dan Yalu Mapabu, who the Negaro Duga Bubun with such of the Chokare, Piroma Osley Chamberlain, Dan Yanide, the Lung Examarega, the Ramses or Examalibo, a thick Koran Examaye, Gulma Kela Habo, go, who the Nega, the community Dimboy Luch or the Alessia Bacaro Tibuego Pame, Tamet Cho Rapuri Maro, Taupi de Lusu Tabido, Tegelo Duma Paino, the Yang Gulma Pite. Adria Mepambo Miare, Manchester City Maro, Imeric Laporte Yabebo, Labo Granga, the Yadi Sarea, your bigger than we are the now Nation League Calamare, injury pillow, a cool chain tigo, preseason domaro, Magazana in Bene, the Manchester City Mar struggle pianide, the Puebe Pieta notata Mashibu, United Maro, a cool loss, and Ma, Anthony Mashega, 50-50 pianide, Hodenega. The Atletico Madrid and Buema Ten Yagere to a Mashe, Pabu, Mapabu, Mati, Jabu, Tame, Raburiano du Pana and Boko Yeshi de Lusutare, Tame, Rafael Varane injury, Chu, Piabiro, Scott Matomanile, Tamati Jam, Majiare, Chinibosro, Brighton and Buema, Manchester United Gali, Grama Tongolo, Ta Taupinide, Newcastle at Timaro, Ta Tingonsa. The let out thing out of Peter Junju Chevy Long Mabana Lo, the Fernandez or Santa Bama, or Kulodi or Newcastle, the Tiga now can move me, that two left Babu Machilo, Jamal Lewis Lamapana Mu, Dinyama, Dubrak Gaga, who injured Pinny, so Dame, who Nippo go through Cortana Pietanam Pimbe, than Yadama, Monkey or Lamapana, would make Kiri Tribia, Piancano, Tibia, Pietanam Shibu, not the Forest Garo, they beat or two Jaja Machibene, that song there so ye, that Leshi Maro, Loga, Chessima Gagare. Liverman to Sure Kamali Bo Dizamali Taupinide Totnangaro da Oliver Skika now tetanya Pietanacha Tapi Nayame. Skiso in Bigger Yadidega Lila di Nabino Magu Tapi de Yare, the Chinema Bandivi the Taupinelo Sutabido Richardus and Garo Puebe Kayamelo Sutari. Now Wesam Maro they be to Japaduma Meshibene, Uva Dama Rauhi Minasne. Da Tanyani, Da Adama Traurigaro, who Tanya Pietana, Shine, Rawi Minasa, Loma Tanyana, Traurigar, Dibwe, Babu, Mapabu, Matijana, Daga, who Leshima, Da Premier Lee Puesin, Tima, Kazame, Atemo, so Kazame, Atene, Da Injury Listne, Pinangi, Babu, Mapabu, Matijana, Examari Basuro, Taujanima Asnega, the Christian Bellisne, Kayame, and our cell bus, Twakayabido, Lantan Davie, Premier Lee Yadi Point Pue Pite. Araga UK maso inya kushinai mi masano je nanet nai kwe birane fulane lebabuga seneni ya sozo bi nyani chau nai puro ma bomau ne Aston Villa Leeds United ne Wolverhampton Newcastle Nottingham Forest ne Tottenham Hotspur ne Southampton puro ma Everton ga di Chelsea go lekhan gaya me ai bwe ro nau so seneni ye nau so bwe phi nya sat nai bo kuna pyo de bwe ri ga ro Yashi Koma Gambido, Super Sunday Matobwe Shibare, Leicester City Ga Brunfu Nepatama Bwe, Manchester United Ne Brighton Ne Dudia Bwe, through nothing at Chain Nepi Nyakona Gwema, Gamma Pibido, Manchester City Ne D. Wasangaro, now so well by London Tabi Puepi, Danyani Lina Gwe Nyasa Namakaba Tagaro, Yadi this Saturday no me England Premier League, Yadi this Saturday Ka, Pedini injury pinile, Pegamari injury pite, so they a John Negojo disappeared up pite, so Leshimaro Pian Wetine to Pacquariola, Manchester City Ga, Pozuebo Jima Sanson Pibido, United Man City, Libabu, Chelsea Ne Totnangaro, the top food in my Wimbledon Jima Sanidro, the accounts of Boluma Su. Gudo, da Kevin De Bruyne ye Haaland ye Salah iske Jiban Sabi top goal scorer su twat do Haaland ga Jiban Sa song phit le ma de da ga ro da Premier League pwe sin tit ma dan ya pyatana de naw so chin ni go tin set pi da ba a lo Jesus tin ma de yero bon aung ya mi